Ay, ni paitang ayo, kini terus hari. Kamu kay Maya pagat manapon po karing sabla, abe-abe tamo pong magrosaryo. Indungalang musik ke daralong banaduan mo king Diyos kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, panalangin miya bansaming bitan at ding sablang bansa diyan mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Ilig yunig pa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ko, King Diyos, ikpang may payan tuto. Lina lang kimbanwat yato, at kang Yeso Kristo nga nakabugto nga ginutamo. Pegli king upaya ning banal Espiritu, mibay kan Santa Mariang Biren, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato. Mi pako king krus mete at mikutkot, tinipaya ka ring mete, king katlungaldo sinubliyang mebye. Pepita siya ba na makaluklok yawa naning Diyos, igpang may pahin tuto. Iba't ka ring magbalik ya naman keti, bamukum ka ring mabiyempong may nga mate. Sasalpantaya ko, king banal Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamakding santo, king pangapatawad na ring kasalanan, king pangasublirang meding mete, at king biye halananga. Amen. Igpami itsuka ban wami sa banyilegyo mo, datang kaya kami yung kariyan, may pamintuan nilub mo kaya tisuli, pantiban wa. Ing kakanan mi king aldo ibiyam kaya kami king aldo ngeni. Ampon ni patawad mo kami karing sala mi kaya ko. Anti mo yung pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya paisaul kin tuksuno na ikabos mo kami kisablang marok amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, hingiring Diyos at tsukaya ka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan na ni Atsyam ni Jesus. Santa Mariang Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, hingiring Diyos at tsukaya ka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan na ni Atsyam ni Jesus. Santa Mariang Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, hingiring Diyos at tsukaya ka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan na ni Atsyam ni Jesus. Santa Mariang Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan,
ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, gining Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay at manya panamanin, bunga na ning at siya mi Jesus. Santa Maria Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay kingit pa, anak at Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't ng kamumulan, ngayon kapilan man manggaman king alanangga. Pag nilayan tala pong ding misteryos sing ligayo. Imumunang misteryos king ligaying pangasubli ng mibi Jesus. Igpami itso ka banwami siyang banyiligyo mo. Dating kaya kami karyan may pamintuan ni lumukete suli pantibanwa. Ingka kanan mi king aldo ibiyam kaya kami king aldo ngeni. Ampon patawad mo kami karing sala mi kaya ko. Antimoy pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya paisaul kintukso no na ikabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, amit mo kaking grasya, gining Diyos at tsukaya ka, nuwan ka karing sablang babay at manya panamanin, bunga na ning at siya mi Jesus. Santa Maria Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, amit mo kaking grasya, gining Diyos at tsukaya ka, nuwan ka karing sablang babay at manya panamanin, bunga na ning at siya mi Jesus. Santa Maria Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, amit mo kaking grasya, gining Diyos at tsukaya ka, nuwan ka karing sablang babay at manya panamanin, bunga na ning at siya mi Jesus. Santa Maria Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, amit mo kaking grasya, gining Diyos at tsukaya ka, nuwan ka karing sablang babay at manya panamanin, bunga na ning at siya mi Jesus. Santa Maria Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, amit mo kaking grasya, gining Diyos at tsukaya ka, nuwan ka karing sablang babay at manya panamanin, bunga na ning at siya mi Jesus. Santa Maria Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, amit mo kaking grasya, gining Diyos at tsukaya ka, nuwan ka karing sablang babay at manya panamanin, bunga na ning at siya mi Jesus. Santa Maria Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, amit mo kaking grasya, gining Diyos at tsukaya ka, nuwan ka karing sablang babay at manya panamanin, bunga na ning at siya mi Jesus. Santa Maria Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, amit mo kaking grasya, gining Diyos at tsukaya ka, nuwan ka karing sablang babay at manya panamanin, bunga na ning at siya mi Jesus. Santa Maria Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, amit mo kaking grasya, gining Diyos at tsukaya ka, nuwan ka karing sablang babay at manya panamanin, bunga na ning at siya mi Jesus. Santa Maria Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, amit mo kaking grasya, gining Diyos at tsukaya ka, nuwan ka karing sablang babay at manya panamanin, bunga na ning at siya mi Jesus. Santa Maria Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay kingit pa, anak at Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't ng kamumulan, ngeni at kapilan man manggaman king alanangga. O Jesus ko, patawaran mo po yung kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Yuli mo po sana king ligay banwaring hanggang kaladwa. Lalong-lal na retalakwas mga ilahan king kaya kang pakalulu. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mo San kami. Roque. Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz. Ipanalangin San mo Pedro kami. Kalunsod. Ipanalangin Aligan mo mi kami. Jesus, sing may papastol. Pakaluluan mo kami. Ing kadwang misteryos king ligaya, ing pamitas na banwang Yesu Kristo. Igpami at ikabanwa mi sampanyeng lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ng loob mo, ket isuli pantibanwa. Ing kakanan mi king aldo, ibiyam kaya kami king aldo ngeni, anpon patawad mo kaya kami rin sala mi kaya ka, anting pa matawad mi ka rin mi kasala kaya kami, mo kaya pa isaul kintukso no na ikabos mo kami kisablang maro kamen. Bapo Mariamit mo, kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo, kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo, kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka,
nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamanin bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ang ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamanin bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ang ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamanin bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ang ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamanin bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ang ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamanin bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ang ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamanin bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ang ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamanin bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ang ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamanin bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Ligaya, Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligay king igpa, king anak, king Espiritu Santo. Antimoy sa dyan na ligaya, hibat king kamumulan, ngayon at kapilanman manggamang kingal ng gahamen. O Isus ko, patawaran mo po yung kasalanan mi, iligtas mo kami king apini impyerno, yuli mo po sana king ligay banwaring hanggang kaladwa, lalong-lal na retalakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo San kami. Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Aligan mi ng Jesusing may papastol. Pakaluluan mo kami. Ing katlong misteryos, king ligaya, ing pamanipaning banal espiritu, karing apostol, at kang Maria. Igpami ito ka ba numami sa banyiligyo mo? Dating kaya kami ing karya may pamintuan nilog mo kay tesuli pantibanwa. Inka kanan mi kingaldo aldo, ibiyam kaya kami kingaldo ngeni. Ampon ipatawad mo kami karing sala mi kaya ko. Anti mo yung pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga imo kaya pa isaol kintukso nunay kabus mo kami kisablang maro kamen. Bapo Maria, amit mo kaking grasya, ing ginin Diyos at tsukaya ka. Nuwan ka karing sablang babay, at mo niya pa naman, imbunga na ni Gatsan mi Jesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, amit mo kaking grasya, ing ginin Diyos at tsukaya ka. Nuwan ka karing sablang babay, at mo niya pa naman, imbunga na ni Gatsan mi Jesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, amit mo kaking grasya, ing ginin Diyos at tsukaya ka. Nuwan ka karing sablang babay, at mo niya pa naman, imbunga na ni Gatsan mi Jesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, amit mo kaking grasya, ing ginin Diyos at tsukaya ka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbunga na ni Gatsan mi Jesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, amit mo kaking grasya, ing ginin Diyos at tsukaya ka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbunga na ni Gatsan mi Jesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, amit mo kaking grasya, ing ginin Diyos at tsukaya ka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbunga na ni Gatsan mi Jesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, amit mo kaking grasya, ing ginin Diyos at tsukaya ka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbunga na ni Gatsan mi Jesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, amit mo kaking grasya, ing ginin Diyos at tsukaya ka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbunga na ni Gatsan mi Jesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan,
ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, gining Diyos at ka. Noon ka karing sa balang babay, at manya pa naman, bunga na ning atsyam ni Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, gining Diyos at ka. Noon ka karing sa balang babay, at manya pa naman, bunga na ning atsyam ni Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay kingig pa, anak at Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, ibating kamumulan, ngenit kapilan man manggaman king alanangga. O Jesus ko, patawaran mo po yung kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Yuli mo po sana king ligay banwari hanggang kaladwa. Lalong-lal na retalakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin San mo kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Aligan mi Jesusing may papastol. Ipanalangin mo kami. Ingka pata misteryos king ligaya. Impamiyuli na banwan ng angel, kang Birhen Maria, kaladwa at katawan. Igpami at ika banwa mi sambanying lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng loob mo geti sulipan ti banwa. Ingka kanan mi, king aldo-holdo, ibiyam mo kaya kami, king aldo ngeni. Ampon patawad mo, kaya kami rin sala mi kaya ka. Anting pa matawad mi, karin mi kasala kaya kami. E mo kaya pa isawal kin tukso, no na ikabos mo kami, kisablang marawak kamen. Bapo Mariamit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya panamanin bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, panalangin mo kami, king makasalanan. Ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya panamanin bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan. Ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya panamanin bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan. Ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya panamanin bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan. Ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya panamanin bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, ang induning Diyos, panalangin mo kami, king makasalanan. Ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya panamanin bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, ang induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan. Ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya panamanin bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, ang induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan. Ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya panamanin bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, ang induning Diyos, panalangin mo kami, king makasalanan. Ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya panamanin bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, ang induning Diyos, panalangin mo kami, king makasalanan. Ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya panamanin bunga ning atyan mo, Yesus. Ligaya, Santa Maria, ang induning Diyos, panalangin mo kami, king makasalanan. Ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligay king igpa, king anak, king Espiritu Santo. Antimoy sa dyanan ligaya, hibat king kamumulan. Ngini at kapilan man, manggamang king alnangga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo po yung kasalanan mi. Iligtas mo kami, king apining impyerno. Yuli mo po sana king ligay, banwaring hanggang kaladwa. Lalong-lal na retalakwas mangailangan, king kaya kang pakalulu. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo San kami. Roque, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Aligan mi Jesusing may papastol. Pakaluluan mo kami. Ing kalimang misteryos king ligaya, impahang korona na banwa ning Birhen Maria, anting reyna ning banwa at iyato. Igpami itso ka banwa mi sa banilagyo mo, datang kaya kami ing kariyan mo mi pamintuan ilog mo kete sulay panti banwa.
Ingka kanan mi kingal do, ibiyam kaya kami kingal do ngeni. Ampon ipatawad mo kami karing sala mi kaya ka. Antimoy pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya paisaol kintukso nunay kabus mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, hingi ng Diyos at kaya ka, nuwan ka karing sablang babay, at manya pa naman, imbungan na ni Atyan mi Jesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, hingi ng Diyos at kaya ka, nuwan ka karing sablang babay, at manya pa naman, imbungan na ni Atyan mi Jesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, hingi ng Diyos at kaya ka, nuwan ka karing sablang babay, at manya pa naman, imbungan na ni Atyan mi Jesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, hingi ng Diyos at kaya ka, nuwan ka karing sablang babay, at manya pa naman, imbungan na ni Atyan mi Jesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, hingi ng Diyos at kaya ka, nuwan ka karing sablang babay, at manya pa naman, imbungan na ni Atyan mi Jesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, hingi ng Diyos at kaya ka, nuwan ka karing sablang babay, at manya pa naman, imbungan na ni Atyan mi Jesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, hingi ng Diyos at kaya ka, nuwan ka karing sablang babay, at manya pa naman, imbungan na ni Atyan mi Jesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, hingi ng Diyos at kaya ka, nuwan ka karing sablang babay, at manya pa naman, imbungan na ni Atyan mi Jesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, hingi ng Diyos at kaya ka, nuwan ka karing sablang babay, at manya pa naman, imbungan na ni Atyan mi Jesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, hingi ng Diyos at kaya ka, nuwan ka karing sablang babay, at manya pa naman, imbungan na ni Atyan mi Jesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay kayig pa, ano, kate Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't ng kamumulan ngenit kapilan man manggaman kingalanangga. O Jesus ko, patawaran mo po yung kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Yuli mo po sana king ligay banwaring hanggang kaladwa. Lalong-lal na retalakwas mga ilangan king kaya kang pakalulo. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose. Ipanalangin mo San kami. Rafael Arcangel. Ipanalangin mo San kami. Roque. Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo Aligan kami. mi Jesus sing may papastol. Pakaluluan mo kami. Down. Birin ka pong kalinis-linisan yung bahay ka mga anak. Ipanalangin mo kami. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, gining Diyos at kaya ka. Nuwan ka karing sablang babay, at manya pa naman. Imbungan na ni Atyan mi Jesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birin ka pong kalinis-linisan yung kasalukuyan mo ng mga anak. Ipanalangin mo Bapo kami. Maria, mit mo kaking grasya, gining Diyos at kaya ka. Nuwan ka karing sablang babay, at manya pa naman. Imbungan na ni Atyan mi Jesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birin ka pong kalinis-linisan yung bat na kang mga anak. Ipanalangin mo kami. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, gining Diyos at kaya ka. Nuwan ka karing sablang babay, at manya pa naman. Imbungan na ni Atyan mi Jesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Rina, induning mapamakalulu. Biyem po yung mga panaligan mi. Bapo Rina, ikangausan mi, ikang pepalakwan ng anak ng iba. Ikang pangis naman ming malalam, daral kayong matatangis, ngeniking karnal nga. Nga manawari, patulunan mi, baligdan mo kami karing matamo mamakalulu. Ang punong mapupos na ning pangaloko mi kay tisulip. Ipakit mi kaya kami, Jesus, sa bunga ng masampat ning atyan mo. O malugod, o mamakalulu, o Santa Mariang Birhen, amayo mo. Ipanalangin mo kami, o Santang Induning Diyos. Bami nga pa ngayon tuliran na bang nanimpeka ako ng Yeso Kristo ang ginumi. Manalangin tam.
Diyos ming malugod, ang patnimbugto mong anak, imbiyan at kamatayan at pangasubli ng mebye, pepakit na kaya kami nga blas nimbiye halanangga, daptan usap o king pauna ning kasanto-santo sa rosaryo, ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ning kalamnanda, at lain ming akamta ning pangakura, king uli namang Yesu Kristong ginumi. Yanasa. Magnobena tamo po, para king hindi nga lang hanggang sao. Indungalang musing ke kakedaralung banadwan mo king Diyos king kahilangan Ave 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 Maria Ave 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 Maria panalangin miya bansaming beitan at ding sablang bansa diyan mong kapaldanan Ave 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 Maria Ave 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 Maria. Kilagyunig pa po ning anak ang po ning Espiritu Santo. Kapatid, antimong anak na ning na induta mo. Makatipon ta mo rap na ning mapagmalang larawan na ban parangalan tayo at manalangin para karing hanggang kailangan tamo. Una ning etapa matampang anak, adwan tapa mo hing pakalulot kapatawaran ning Diyos. Mapamakalulungig pa, tinubod me ing dibinong anak mo, banat busana kami kapamilitan ng kamatayan at pangasubling mebye, at bandina na kaming bayong bye. Uli na niti, gawan mo kaming anak mo, ban mikakalugod kami kang Kristo. Emo makatapilan king milabas sa panahon, kelingwan mi iting mata sa dangalan. Mi kasala kami karing keking kapatad, lepastanganan da ka. Mapamakalulungig pa, patawaran mo kami, king pamano minisiming pamatakta king kasalanan mi, adwan mi ing pakaluluan mo kami, mi biyebye kesa nakapilan man ang timong tunay mong anak at tapat. Maria nga lang dungis, talaning mo me pili bayuing pamaglalang, magdalang tagumpe laban king marok, ang pon pamanat pus king kitawan. Damdaman mo sana ing kekeng dalong lawen may ting yatong tilpakan mo iyachat mong gamat mo ke kamingan Maria ngalang dungis induning Dios parangalan mike kang kalinisan ing Dios sana ikeng pakalulwan panlualo mo kesa induming malam saupan mo kami anggaman kapilan
damdaman mo sana ing kekeng dalong lawen may ting yatong tilpakan mo iyat mo gamat mo ke kamingan Maria ngalang dungis induning Dios. Panalangin ning nobena. Pakamalan na induning alanggang saup. Manibat king krus, Jesus binyena kake kami. Bang maging indumi, ikay maganakang dili, ing malugod dili, karing sablang indo. Malugod mo keng balikdan, ikaming kekang anak. Ngayon adwan mi, ing kekang saup, ing hanggang kailangan mi. Inya nga tsuka pakete king yato, kaluguran na indo, birian mong di na kasakitan ng kekang anak. Unaning sikanan mong ibat king kekang kasal pantayanan, ampon kapaniligigan, king lugod ning pa, ning Diyos. Tinggap mo yung kayang kaburian, ang giyange mo atalus. Kami man, ating kayang krus ampong kapag subukan. Paminsan-minsan, may bugdak yung isaldak akapibabatan. Lusok ming pakamala na indo, idake mo kami imaragul mong kasal pantayanan at kapanaligan king Diyos. Ipaganaka mo kaya kaming alangpat na, ing lugod ning Diyos kaya kami. King pakibatanongan, ding panalangin mi. King bage, anong makanan walang lusok makakayap kaya kami. Pasiknangan mo ring puso mi, bangi dalami ahing krus, anti mo yung dibinong anak mo. Sapan mo kayong makatalus, king nanumang darake, king krus ng Kristo, alang-salang ing dumaki yan naman, king pangasubli ng mebye. Luso ka pa kamalan mingindo, neng isipan milo, ring king pigagap. Emo pabustan, ing kalingwan mi, ing kailangan di ngaliwa. Maraguling lugod karing haliwa. Sopan mo kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami, para karing keking kapagnasan, at para karing kapagnasan da, ring hanggang at tsuketi, makipagnobena. Pagamo mi keka, keking indo, insopan mo kaming sanang magdalang kapasnawan. Karing masakit, ampong magingalo, dinan mo lang kapanigan, ding kalulu, at dingalang kapanintunan. Matulan mo ring malungkot, maging mayansayang kasakitan, ding maliligalig. Ituro mo ing katuliran, karing liligalig karela, at ibalik mo king Diyos, detang hanggang linapastangan kaya. Lusok ka pa kamalan mingindo, sopan mo kaming mangilag, king kasalanan mi kakawani kaya kami, king igpangatsubanwa, at king balang metong at metong kaya kami, king mitmong kapanaligan kaya ka. Bibili mi sarili mi, lalam ning mantong, panlualo mong indo, at panatag kaming manalig, king mayupaya mong kasopan. Yan asa. Panalangin para king pibale-bale. Induming alang hanggang saup. Pinirira ka reynaning kekeng pibale-bale. Bendisyonan mula rin kekeng pamilya, king malusok mong lugod indo. Manano na sana yung sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miyasawa. Ban kanita manatiling lang tapat king metong at metong kapilanman at mikalugod la. Antimonong makanano ing lugod ng Kristo king banal kapulungan. Bendisyonan mula ring sablang pengari, luguran dalasana at pakamalan ding anak, apenibala na karela ning Diyos. Ibiera sanang parati karela, ing alimbawa ning tune bie Kristiyano. Saupan mo lang paragul karinganak da, king lugod at takot king Diyos. Bendisyonan mo nga ding anak, banluguran dala at igalan, ampon pamintuan ding karelang pengari, king malugod mong kalingapan, karin milalalong ipanibala rin kaya na kanyeni. Dinan mo kengang masabal king dapat ming dikilan, bangawan mi ing keking daki, kanita maging santunganin ing kapayapan ing kaya kaming pibale-bale, antimo ing sarili yung pibale-bale, karin Nazaret. Ika ing kaya kaming uliran, saupan mo kami, bandagul aldo-aldo ing tuneming lugod king Diyos, at karing paraming tao.
Ban kanita ing katuliran ampong kapayapan, masayang mag-ari. King kabilugan ng pamilya ning ketawan. Amen. Kayadwanan king induning alanggang sao. Santa Maria, Ipanalangin mo kami. Santang Birhen, kinagling alang bakas kasalanan. Ipanalangin mo kami. Kekeng induning alanggang sao. Ipanalangin mo kami. Iking makasalanan mamawas kami kaya ka. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban mikap mo kami, King Espiritu Santo, at maging matatag kaming talapatuto, King lugod ng Kristo, karing hanggang tao. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban aldoldo lalo kaming maging kawangis ng Yesus, antimoyi ka. Malugodayin do, saupan mo kami. Bang maging mamo kamit mapapakumbabang loob, antimoyin kaya kang anak ni Yesus. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban pitakutan ming pangabating naning pamikaluguran mi King Diyos, kabang kaba pa naning kasalanan, emi sinisyan. Malugodayin do, saupan mo kami. Bam paratiming pagdulapan ning pakalulnat kapatawarang Kristo, kin sakramento ning pamagkumpisal. Malugodayin do, saupan mo kami. Bang atalus mihing Diyos, magsalita ya kaya kami karing mga palyari king biyemi, aldo. Malugodayin do, saupan mo kami. Bang aldo, manalaing kami king mitmong lugod at kapanaligan, lalong na king oras na ning tukso. Malugodayin do, saupan mo kami. Bang atalus mihing ulaganing pamanyamba king Diyos, abi-abi king Eucharistia. Malugodayin do, saupan mo kami. Bandagolin lugod mi kang Kristo, ampong karing paraming tao, kapamilataning marlas apamakinabang. Malugodayin do, saupan mo kami. Bangi galang milaring katawan mi anting santungan ng Espiritu Santo. Malugodayin do, saupan mo kami. Bang magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamilataning malugod ming masabal karing aliwa. Malugodayin do, saupan mo kami. Bang pakilala ming dangalan na ning pamagobro, kapamilataning pamanyapat mi king karing mismong obrami, king mitmong sipagan at kalausan na loob. Malugodayin do, saupan mo kami. Bang patawaran mi manibat karing puso mi, retang linapastangan kaya kami. Malugodayin do, saupan mo kami. Bang akilala ming dewa ka na ning pamagdulap ming king sarili ming kapakanan, neng ati namang mapeperwisyo karing aliwa. Malugodayin do, saupan mo kami. Panggunyat kami para king matulit na palaganap, king pibandyan na niting yato. Malugodayin do, saupan mo kami. Bangida kay milaring aliwa, king gelingan mi, para king kasaplala ning komunidad. Malugodayin do, saupan mo kami. Bantanggapan mi kay king katungkulan, king komunidad, king espiritu ning tapat, apaman yuyo. Malugodayin do, saupan mo kami. Baning banal espiritu ariana ket pasiknang ni Santo Papa, ding obispo, ampon ding pari. Malugodayin do, saupan mo kami. Bam ni pagkaluban kaming dakalabokaysyones, king pamagpari at birilyoso. Malugodayin do, saupan mo kami. Banga dalaming belon at lugod ng Kristo, karetang ipang makibalo kaya. Malugodayin do, saupan mo kami. Banking na naman natuklas dat papalto kapayapan ding tao, baluming kilalanan kinging Diyos, yang makiupaya, ampon king sabla. Malugodayin do, saupan mo kami. Banking oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub, king karinaning igpang at subanwa. Malugodayin do, saupan mo kami. Bang kanita matya kami tsuking kapayapan, at pamikakasundo kang Kristo, ampo karing paraming tao. Malugodayin do, saupan mo kami. Bami pamatulang kami king kamatayan daring pakamalan mi king bie, pon naning kapanaligan ming ginung, sinubling mebye. Malugodayin do, saupan mo kami. Banding kapatad ming miyang unabi, agad na lang midakayan, king pangasubli ng mebye ning anak mo. Malugodayin do, saupan mo kami. Banal na Maria, saupan mo kami karingkekeng kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan na balayaning Diyos. Manano na sanang mipayabot ngan kaya kami ing alangang gamong sao. Ginoo, binyemay Maria kaya kami, bang maginduming alang makatalagang sumahop kaya kami, king balang penandit. Ibi mo kaya kami, ing grasyang maksakdal kami kaya, king nanumang keking kailangan. Amen. Induning Diyos, induning Diyos, nanumoy ngadwan mo. Aliwaing bandining ya
aning tulang kupaso, induning Diyos, oy ningimbot ko. Inganak mong mal, ake kang kakaulan, I Jesus abandi mo. Induning Diyos, ani kuking malat, ipakit me inganak mo, anong no kumi sadsado, induning Diyos, oy ningadwan ko. Nung miras na sa ingtawli kong oras, agad ming pakit kako. Panalangin na kapasalamatan. Ginong Hesukristo, tunay at sukaking kasantusan-tusan na Eukaristiya, sa sambanda ka, metulaya ingig pa, king iyam ponika, mikametong kayo, at king kapamilatan mo, pakikasundo na ing sabla king sarili na. Ipagkalumukya kami ing grasyang tunay kapasalamatan, para king hanggang dapat ning igpa, para kaya kami. Lawas kaya sana loob magsalbat karing kasalanan mi, at layon ken gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mo, pasalamatan miya ingalang hanggang igpa, para king kalam ning biye, lelangan na ing sablang makapagmulalang bagay keting yato para kaya kami. Abalo milasanang gamitan masalese, ban kapamilatan da, dagul ing ludgud mi para kaya ko. Baboning sabla, pasalamatan miya ingig pa, ing tunubod na ka kaya kami. Peka maragul diling tandaning kayang lugod, bang ikabos na kami at ingang hanggang kaila lelangan. Kapamilataning kamatayan mo at pangasubling mebye, pasalamatan da ka Ginoo. Ing binyeme kaya kami ing mismong indumo, ban maging indumi yang alan hanggang sao. Manano na sanang ding dakalakalam at inggap mi uli ning kayang pamamilatan at lalong-lalo na uli ning pamagnobena mi. Di na kaming lalong maragul ang kapanaligan. King malugod ng pakalulo ning Diyos, anpon king alangaga ng saup, ning malugod ming indo. Datan bisana kapilanman ing banal ng kaburian ning Diyos at manatili kay sana king lugod na kabang-kaba. Ing kabanal-banalan na Trinidad, igpa, anak at banal Espiritu, miyabye ing dangalan, ligaya ampon kapasalamatan, ang gaking alanangga. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginoong Jesucristo, piya ko mo rin kekeng kasakitan, at pisanan mo la rin kaya kaming kalungkutan. Bang ipakit mong masala kaya kami, ingulaganing kay na ning kapibabatan, ning tao. Malugod mong pakiramdaman, ding kekeng panalangin, para karing masakit. Ipagkalob mong deta sanang hanggang ating kapanamdaman, paul na ning sakit, akilalara king makabilang la, karing may pili, awsan mong nuwan. Supan mo lang makatalos, king kayabe mo la, king kehang kasakitan, para king pakabos ning yato. Amen. Manalangin tamo. Gining Diyos, kapamilataning misteryo ning kamatayan at pangasubli ng may biyening bugtong mong anak. Tepat mo ing pamanatbos, king ketawan, king mitmong kapanaligan. Papasyag miting misteryo king sakramento ning Eucharistia. Sopan mo kami, bandagul alang likat, imbungan na ning dapat, mong pangakabos, kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Hail Mary, full
The Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. King lagyunig pampo ning anak ampo ning Espiritu Santo. Amen. Maya pagat panapon po.
Kaniting banalamisa, iyabe tayo king kapasalamatan tamuing kapasalamatan ning balayanan ning may papastol, antimuri ning kapasalamatan dari Sita Celis, Erwin Dizon, Tex Pangnanan, kambeda puring karelang pamilya, para king special intention dari Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Norin Mendoza, Jennifer Martinez, Amelu Baking, kambeda puring karelang pamilya. Kapasalamatan mo rin para king birthday ng Annabel Siron, para king quick recovery ng Andre Louis Pineda. Iulino sana king kayarihan ng maligaya ding kapatad tamong mayangon na biye, lalong-lalo na para king death anniversary dari Leon, Crescencia, Benedicto at Flora. Para king 40 days dari Vicente at Arturo, at para king kaladwa dari Leonor, Noli Sr., Edwin, June, Gloria, Mary Ann, Alexander, Paulo, Remy, Carmelo, Fe, Rolando, Gregorio, Victoria, Benedict, Chofilo, Daisy, Rimperto, Juanita, Javier, at ding sablang kaladwaking purgatorio. At syuta na po king Miyerkules na ning kadwa ng Domingo ning pamanyubling mebye. Antipona, busal daring sablang bansa, Gino, ikaing kakong purian, isalita kaing lagyo mo, karing kakong kapatad. Aleluya. Iglagyo ng ipam po ng anak, ang po ng Espiritu Santo, Amen. ing ginumanatili kaya kayo. At kaya ka, antimurin, Kapatad, kaya katamo yung pagmasusyan iting banal na Eucharistia, kambening debosyon tamo, king hindu, ning alananggang sao. Ding kaya katang panalangin at kayadwanan, kaya katamo lapong iyampang kaniting banal na misa, para king debosyon na iti. Yabe tayo po yung pengari ng among Aris de la Cruz, may walang kalma. Batangan pong maging karapat-dapat si siyang talapamo at panyawad talang kapatawaran, di kaya katang kasalanan. Itangan po magkumpisal ko, King Diyos sa mayupayang tutu, at kaya kayo kapatad, huling mi kasala kong bina, king isip amano at dapat at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipaniga po ko kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang Anghel Ampon Santo, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko king Diyos sa ginuta mo. ing Diyos sa mayupayang tutu, pakalulwa na katamo at kimpangapatawad na ring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king Bie Alananga. Amen. Ginu pakalulu, Gino pakalulu, Kristo pakalulu, Kristo pakalulu, Ginu pakalulu. Gino pakalulu. Manalangin tamo. Hoy panig pakalulu, kitbuan mo kami, king kapanayan ning pamanyubling mebye, king pamibalik mo, king tao, king sadya ng dangalan. Ike sanang magaganak ka, kaditing misteryo, balang banwa, dasnan ming makirake kaditi king alang kapupusan na lugod. Itingan po aduan mi king kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, amabibye at magari kambemo at ning banal ay Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alananga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning dapat ding apostol. Uli na nito, meririyalang emunano karing apostol. Inya ing pekapunding pari at ding sablang kayabe no, ding miyembro na ning pangkat ding Saduceo ning Jerusalem. Pikayarirang gawang meto nga takbang. Pe parakapdala ring apostol at pe pakulong dala king sukulan balen. Dapat kanita muring benging ito, biklat na naning anghel ning Gino ding paring pasbul ning sukulan. Tinaid na lang linwal ding apostol at nga nakarelo. Sulong munta kayo king templo at ituruyong ang karing tao ing sabla tungkol kaniting bayong biye. Pemintuan ding apostol ing sinabi no, mintala king templo itang aba kamaranon, at megumpisal lang tinuro. Ing pekapunding pari at ding kayabe no, tinipon dalangan ding makatuang Hudyo, para king maragul apulong na ning konseho. Kaybat
mitubod la king sukulan, bara lang idala ring apostol, king arap ning konseho. Dapot, erala, disnan ka rin ding apostol, inyang miras la ring opisyal, amituburan king sukulan. Inya mibalik la king konseho at ngarang minye ulat. Inyang karasmi king sukulan, disnan miyang makakandadong masalese, at atsula ring bante, karing pwestura, karing pasbol. Inyang biklat mila ring pasbol, alaking ikit metong mantaw kilub. Inyang dimdam da iti, ing kapitan ding gwardya na ning templo, at ding pamuntok ding pari. Era abot isipan, nung nano ing milyari karing apostol. Ketang oras ay ita, ating taong dinatang at nga nakarela. At sula po ding taong pepasukulyo king templo. Tuturula ka ring tao. Inyami ako ya ing kapitan at ding kawan na, at delarang mibalik ding apostol. Makanyan man, ela ginamit na numang puwersa, uling tatakot la, po taring tao, pamasibasan dala. Ing amano ning Ginoo. Salamat King Dios. Dalit apakibad. Ing Ginoo pakiramdamana laring aklis ding kalulu. Ing Ginoo pakiramdamana ing aklis ding kalulu. Pasalamatan ke ing Ginoo king kapilan paman. Labi ko elatok ng pupuri king Ginoo. Ing Ginoo yung pagmaragul ko, makiramdam kayo at tumula ikong mayayalipusta. Ing Ginoo pakiramdamana ing aklis ding kalulu. Parangalan niya kambe ko ing Ginoo, miyabe-yabe tayang purian ing lagyuna. Menalangin ko king Ginoo at peki batana ko, karing sablang kakong takot linigtas na ko. Ing Ginoo pakiramdamana ing aklis ding kalulu. Lumawe kayo king Ginoo at tumula kayo, at kayo mipakarine. Ing taong maliligalig king Ginoo minaos siya, at ya pekiramdamane, linigtas ne king sabla ng dusa. Ing Ginoo pakiramdamana ing aklis ding kalulu. Ing anghel ning Ginoo babanten na la, detang ating takot at gagalang keya, king panganib liligtas na la. Pilasan niyo at subukan ing kaya pano, tumulaya ing taong lalapit king Ginoo. Ing Ginoo pakiramdamana ing aklis ding kalulu. Parangalan tayo po ing mayap a balita. Alleluia, alleluia. O Jesucristo, ikang tapat at talapatutu, ing pangane ibat king kamatayan. Liguran mo kami at inos ding kekeng kasalanan, king kekang daya. Alleluia. Ing Ginoo manatili ke kayo. At kaya ka antimurin. Pamamasa king maya pabalita agpang kang San Juan. Ligaya kaya ka, O Ginoo. I Jesus nga na kang Nicodemo, uli na ning maragul ng lugod ning Dios king yato, binyening bugtong ng anak. Ban ing ninumang maniwala kaya, eya mate, nunemerinan niyang bie alananga. Uling tinubod niya ning Diyos sing anak na king yato, eba natula net parusan king yato. Nun eban miligtas siyang yato, king kapamilatana. Eya miya tulad kaparusan ing ninumang maniwala kaya. Dapot miya tulane ing maniwala kaya. Uling eya maniwala king bugtong ng anak ning Diyos. Ing kaya tulan niya iti, di natangyay sulu ketiking yato, dapot aliwayng salay ng liguran daring tao, nunayng dalumdum. Uling kasaman daring darapate mayaping sala, at lalapit king sala bane mayakit, ing karelang dapat. Dapot lalapit ya king sala, ing darapat king katutuan, ban masalang mayakit king ding dapat na, daraptanala, agpang, king kaburian ning Dios. Pakamalan kong kapatid, ing mayap ng balita ning kekatamong
kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Maya pagat panapon po kay kong apat. Ay, kay kayo po nga tsuke ng pati na po rin king at tsukeng live stream. Kaluguran kong kapatid, linog ko po seminaryo. I was very, very young at the age of, naman pala very young. Uling ating pangmasanak yapin din kay high school. Pero I was only 16 years old at yung loob ko seminaryo. Ating konsepto ko kanita, yapin ng karas ka rin, dakal bawal. Siyempre, seminaryo ne po, dakal bawal. At nino pa mong isipan mong mabawal, no ne, pureng paring, kaya be mo ka rin. Yung kekang formators. Anya po, anyang kalup ko ka rin, pangayikit ko no rin pari, medyo mag-nervyos na ako. Mangalgal na ako, mga takuta na ako, ne po. Ngayon pala, napapansinan dayan na medyo mimiwas ko karing pari. Pero baka na mo nga iwasan 24 hours a day, 7 days a week, ilang kayabe mo. Aliwa mo ito, nang kahit pala ting monthly colloquium nga na. I will not forget my very first colloquium kaya ka na akong spiritual director. Yan po kasi binunang nga kasabi ko. Siyempre, lukluk ka kitang kayang opisina, kanyang paluklukada ako, bala mo po yung susulusulan ako, pitaklan. Kaya pangalukluk ko, intindihan nyo na siguro. Ana nang may bugkong mga pali, ana nang may bugkong mga takutan. Yapin, yung estimi po kanta, yapin yung kikatang kagalang-galang arsobispo ngeni, yapong tong Lavarias ne po. O may nga na, minum ka pandanum nga. Pay numanak pundanum at kay ba't nga nang sinabi ka na ako, apansinan ko, maragul katakot ka na ako nga na. Opo nga ko. Bala mo nga na, buat ang kakakit mo, manakit kang kalaban nga na. Medyo po nga ako, limpot, mali po yung gagawan ko nga ko, ne po. Kay ba't nga nang sinabi ka na ako, hatsuke keni nga na, panantabayanan da kayo. Bangkanita, ipormada kayo, under formation kayo. At alalayan da kayo, papuntaking kaya kayong pamagpari nga na. Anya, lako mo kayong isip mo nga na, yung kalaban mo kami. Kakampi mo kami. Kasangga mo kami nga na. Kanita po, may gumpisang may panatag, yung loop ko, karela, lalo na po, kareng formators, kareng pari, uli na nitang sinabi na nga ita. Kaluguran kong kapatid, sikat na sikat ya po ining kikatamang ebanghelyo ngeni, uli na ning maragul ng lugod ning Diyos, king yato, binyening bugtong ng anak, baning ninumang maniwala kaya mate, nunemerinan niyang biye alanangga. Karakal pong makipaborito kaya ning Bible verse ay ne, ega na ganayata, wapi naman ning lugod ning Diyos, pigkalub niyang yang kabubugtungan niyang anak para kaya katam. Pero misan dimdam kay Bishop Pambunga nang sinabi, pupututan ka rin nga na, isunduye. Bakit? Naning katokina, uling tinubod nening Diyos ing anak na king yatu, ban atulane ing yatu. Nune, ban miligtas siya ing yatu king kapamilatana. Santing nane po, bala mo mawaring papasyag na kay katamo na ing Diyos, bitibubod na ing bugtong ng anak, bangkanita, maging kakampi tayo. Eya po kalaban. Eya mamarusa kay katamo. Eya manatol kay katamo. Nune ban kampiyan na katamo. Ban abaya na katamo. Ban antabayanan na katamo. Hoy tapu ing maya pabalita kay katamo ngene. Ing panagkat na ni nga pong gino kay katamo yapin itang potang kikilalanan tayong maragul ng lugod ning Diyos. King yatu, yapin itang kilalanan tamo itang kayapana. Itang ganakana. Itang kayang pamagligtas kay katamo. Na iya kalaban no ne kakampiya. Nakupin po sinabi last Sunday at malo nung atatandanan niya pa. Nang kay damdaman mula rin haliwa, paparusa na kataning apong Ginoo nga rane po. Uy tapa mo kasabi-sabi na paning Ginoo, dintang yeban, atulan, eban parusan, ingyatu no neban, iligtas ne king kapamila taning anak. Nang kay damdaman me, masyadong komportable kanini nga mano ngayon. Ganda sabyan, na naman biyan nga pong Ginoo.
Nung wagyu, ngara, kapamo. Iba't kay nga pong Ginoo talaga yan. Kung tagalang kararaptanan mo, kapalpakan mo, or there are other circumstances ating miyayaliwang factors nung bakit biras ka ken. Pepa yung tulot na, pero ba't kaya? Ingi kaya, yapin itang sopa na katamo, yapin itang patataga na katamo, pasik na nga na katamo, baka kanita, asupil o alampasan la, dening miyayaliwang pagsubok, adaralanan tamo, king biye. O yaning Ginoo kay katamo, tayo lalawin anting mapabarusang Ginoo, tayo lalawin anting mapanatol ang Ginoo, kay batibat na papuning Divine Mercy Sunday, migit king pamanatol, yapin ning pakalulo na ning Dios, migit king kaparusan, yapin ning lugod na ning apong Ginoo kay katamo. Hanyapin, eya kalaban, kakampiya, kasanggaya, king nanu paman. Hanyapin ning sinabi na wari, yaing Emmanuel, kaya betaya kapilanman ing Dios, kasangga at kakampi. Amen. Ing lugod ning Dios, siya mo meto nga katang isip, pakatangian ning meto nga makayat, makarayong tao, nunay ing pagimot ning Dios, king kasalesayan ning tao. Manalangin tangi ni king sinubling mebye, Ginoo, pan ipakit na kay katamo nung makanano'y tunay lulugod. Nga tangan pong manalangin, ari ning ligaya, pakiramdaman mo kami. Ari ning ligaya, pakiramdaman mo kami. Para king Santa Iglesia, manano na sana king mabilog ayato, yaing maging mabiyan ang tanda ning lugod ning Diyos at kapamilatanan iti, alapit na larin sablang tao, kang Kristo. Ipanalangin taking Ginoo. Ari ning ligaya, pakiramdaman mo kami. Para king kakatamong bansa, mamungayasa ng dakal apostol, amiyatat king sala ng Kristo, karing taong mabibiyepo, king dalumdum, ning kayalang kapanwalan. Ipanalangin taking Ginoo. Ari ning ligaya, pakiramdaman mo kami. Para karing malulupig king lagyo ng Kristo, kaluparasani ring apostol, kapilanman, elaktok ng patuto, king lugod ng Kristo. Ipanalangin taking Ginoo. Ari ning ligaya, pakiramdaman mo kami. Para kay katamongan, ing sablang dapat tamo, parati sanang marapat, paul na ning lugod, bangketa malino mayakit, ingiti mararapat, para king Diyos. Ipanalangin taking Ginoo. Ari ning ligaya, pakiramdaman mo kami. Tanggapan na sa ning Diyos, ing kapasalamatan tamo, yulino sana king karya ng maligay ring kapatad tamong may hangon na biye, ipanalangin tala king Ginoo. Ari ning ligaya, pakiramdaman mo kami. Ngini po adwan tamo, in sarilitang kapagnasan. O maligayang Ginoo, dinawon mo yung kekang biye para kay kamingan. Apakibatan mi naman sana yung kekang lugod, karing mga yumo dapo talang lamanayamano, nuneking katutuan ding pangimot ning aldol doming pamibiyebye. Ikang mabibiyet magari, maggaman king alananga. Amen. Pipuri ka ginong Diyos, king meto sikluban, nulining kekang kayapan, tinggap ming tinape, yang pangmikeka, tinape bunga ning gabun at pipagalaning tao para keka magawang tinape ning biye. Mi puriing Diyos, kapilanman.
Mipuri ka ginong Dios, king meto sikluban ulining kekang kaya pantinggap ming ala kayang pang mikeka, ala kay bat king ubas at pipagalaning tao para keka magawang inumaning kaladwa. Mipuriing Diyos, kapilanman. Manalangin kayo kapatad, bandeting kikatamong daon, matanggap la arapaning Diyos, sipang mayupayang tutu. Tanggapan na saning ginuiting daon karinggamat mo, king ikapurit ikaligayan ning kayang lagyo, king kikatamoy kasaplalat ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo, hoy pamimiglalang kapamilatan iting banal na pamilibayan regalo, darakayanan mo kami king biyemong dibino, ipaintulot mo yung sablang daraptan mi, panimunaning beluan king kekang katutuan. Hitingan po aduan mi king kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginoo manatili ake kayo. At kaya ka Yat antimurin, nayo ren pusuyo. makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayong ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karinoy pa, Diyos king alananggat lubos mayupaya kapamilata ng Yesu Kristong ginumi. Pupuryan da ka king lubos maragulatula, kaniting panahon ning pamanyubling mebye, inyang i Kristo, meging sakripisyo paskwal miya. Yapa mo rin kaya kaming pari, kaya kaming talapamilata na parating paraking kapakanan mi. I Kristo, yung biktima namate kapilanman, ing kordero amisan metena, mabibiyeya manggaman, king alananga, ing tula ning pamanyubling mebye, babayo ning mabilugayato, kabang din sa blangkoro ring anghel karin banwa daralit daing kekang ligaya, layon makyabe kami king alang tuknang dang pamamye kapuryan kekay niya ngamingan pupuri. Banal, banal, banal yung Ginoo, Diyos amayupaya. Mipnuying banwa ating yato king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad yung daratan king lagyo ning Ginoo, Hosana king kakatas-katasan. Tunay kapin banal o ginusibol na kaning sablang kabanalan, huli nita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king ambon ning kekang espiritu ban para ke kami, palyari lang katawan at daya ning ginuming Yesu Kristo. Inyang mi pagtaksilan niya't manyaman king lubnang tinggap ing pamaylasa kinwaning tinape, at kabang pasalamata na kapiraso ne, at binyene karingke ang disipulos nga na, tanggapan niya iti ko nganat kananye, iting kanakong katawan, habi daon para ke kayo. Makanyan mo naman kay batdang minapon, kinwaning kalis, at kabang pasalamata na kang pasibayo, binyene karingkeyang alagad nga na, kuananyeti ikongan at minum ko kaniti. Itiyeng kalis ning kanakong daya, ning bayo talananggang tipan amibubu para ke kayo, at para karing dakal para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan niyo iti anting kapigaganakan kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo meteo, I Kristo sinubliang mebye, I Kristo datanyang pasibayo king kawakasan ning panahon.
Iniangening gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miye daraon miya keka o ginu ing tinape ning bieting kalis ning kaligtasan. Layon da kang pasalamatan uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyo keka. At mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ang makirake king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me o genuing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilugayato, baniganap me king lugod muna kambening ke kaming Papay Francisco, Florentino ing kekeng Orsobispo, Pasyano ing Obispo Emerito ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming metudtud na kambening kapanayan king pangasubling mie at ding sablang meyang unabye. Amenalig king kekang pakalulu, tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mo, mi pakaluluan mo kamingan. Ban maging karapat dapat kaming maging karake king bielananga. Kambe ning Nuana Virgen Maria, induning Dios. Kambe ng San Jose, ingmal ng esposo. Rinwana Apostoles at ding sablang santo sa mematula keka king kekabaning panahon. Layon puriyan dakat paligayan king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatana, kambena at keya, o Diyos, sipang mayupayang tutu kagum ning Espiritu Santo, kaya kaing sablang dangalan at ligaya, manggaman king alananga. Amen. Anting metong a familia maustapu, king malugod tangib pa, karingamanong tiruna, ning Ginoo. Igpami ayat subanwa, misamban niya yung lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, mi pamintuan ning lub mo ketisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiye mo kaya kami king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga mo kay pay Saul king tukso, no naikabos mo kami king marok. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king saup ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ay nuan na paninasan at panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kaying kayarian at ing kayo payan at ing ligaya manggaman king alanganga. O ginuming Yesu Kristo sinabi ka rin kaya kang apostoles at ngeni sasabihan mo kaya kami, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babye ko kaya kayo. Hemo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, no elawan mo yung kasalpantayanan ing kaya kang iglesia. At agpangking kaya kang kaburian, mayapan mo'y mikakapayapan at pamisan metong iya. Ikang mabibiyet, magari, manggaman, king alananga. Amen. Ing kapayapaning ginong sinubling mebye manatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka antimorin. Ipakit tapoy, mikakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kaungan. Kordero ning Diyos, ang milalakoking kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, ang milalakoking kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, ang milalakoking kasalanan ning yato, ibiye mo kaya kaming kapayapan. Nyo'ing kordero ning Dios, nyo'ing milalako king kasalanan ning yato, nuwan lari mayaos king apuna ning kordero. Gino, ako matampang tanggap kaya ka, dapat igkas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Ing katawan at daya ng Kristo, ingata nakatasa ng gakimbiyala nangga. Amen. Ing katawan ng Kristo. Amen.
Kaya kayo pong kapatad ming at yuking karelang pibale-bale, na eme katanggap king banala komunyon, abayan niyo ko pong manalangin king dapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king atyo king kabanal-banala na sakramento, kaluguran da kang maigit king sablang bage, at pagnasan ko yung tanggapan da ka. Dapot paulina ningening penandit era katanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mong waring atyo ka rin, at pakisan metong keng lubusan ning sarili ko keka. E mo sana'y paintulot kapilan man ing mikawani ko keka. Amen. Oratio Imperata. O mapamakalulu, ampon mapagmalasakit ay igpami, lalapit kami kaya ka kaniting masipit na pamangailangan mi. Adwan mi kaya kayong kambilan na tingatan mo kami laban king COVID-19, amigdalang dakala kasakitan kaya kami at may kamatayan na karing dakala tao. Adwan mingeni kaya ka ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at iyatsat me kaya kami ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mo laring taong mi tutukan maninton panulo, para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi laring pekapon ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at inggawan dayti makasalikot at bukod mong paraking kapakananding memalen. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi laring doktor, nurses at ding sablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyula karing masakit kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding saririra, king pamaglingap karing masakit, mula paboren miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mila detang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo laratang lilingap karela, pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan detang mayango na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sanang paulining masabal at pamagmalasakit mi paraking metong at metong, mikabyos kami nga lang kasasagkulan kaniting krisis. Layon taryana kami king pamanyubling pamagbayong lob at kabanalan. Itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banala na hinduning Diyos. Mo sana pisawiling aklis mi kaya kaking kagulangan mi, nunebagkus mo kaming ikabos king sablang panganib o maligaya at kanwana na birhen. Virgen de los Remedios induning kapaldanan, Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mo kami. Panalangin kang San Jose, itamongan po, bapu talalingap ning talapagligtas, esposo ning Nuana Virgen Maria. Kaya ka ing Diyos penibala ning anak ng bugtong, kaya ka i Maria binili na ing kapanaligana, kambe mo i Kristo mi katawan niyang tao. Nuana Jose, kaya kami mo naman ipakit mo ing metong kangigpa, at tayran mo kami king daklat ning biye, at ipanlualo mo kami karing sablang marok. Amen. Antifona, ingginunga na, pinilira kayong iba't king yato, banlual at pasimunga karing bungang manatili. Aleluya. Talakad tapo. Manalangin tamo. O mapakalulong ipa, pagkaluban da kesa ng bayong parasan dating misteryo, at yatad da kami king metong abayong biye kagum mo. Itingan po aduan mi king kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuma natili kaya kayo, At kaya ka, antimurin, bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutukang bering kaya kong familia kilagyuning ipa, poning anak, kamponing Espiritu Santo. Amen.
kaya pong biyernes pa, nagkat miya, yan kaya mumang live stream, ing kaya katamo pong novena magmulane, pero retambisang simba, malyari mo naman po. Ing misa mi daw, ne umetana, king kapayapan. Salamat, King Diyos. Kaya pagat panapon po, kaya ko nga, Maya pagat panapon mo naman po.